Mahalo kēia hui ʻana. ʻAe, mahalo. Ka hele ʻana mai, a hiki paha iā ʻoe ke haʻi mai kou inoa piha. ʻO ia. ʻO wau nō ʻo Olivia Hiʻileialoha Kimokeo Taylor. A ua hānau ʻia ʻoe ma hea? Ua hānau ʻia au ma Honolulu. Ma Honolulu. ʻAe, ma ka haukapila ʻo Kaiser. Kaiser, mm -hmm. ka haukapila. Ma hea ʻoe i hānai ʻia ai? Uh, ma Kahaluʻu. ʻAe. Mau nō ka noho ʻana o kou mau mākua ma laila? Noho lāua ma laila kēia manawa? Uh, ʻae, ke noho nei lāua ma Kahaluʻu. Akā, no koʻu makuahine, uh, no Lāʻie mai ʻo ia. ʻAe, a no koʻu makua kāne, no Kāneʻohe mai ʻo ia. A ko, pehea ka ʻohana o kou makua kāne? Noho lākou ma hea? Kona wā liʻiliʻi paha? Uh, ma Kāneʻohe a Honolulu, yeah. A pehea me kou makuahine ma Lāʻie lākou kona ʻohana? ʻAe, yeah. No kona wā liʻiliʻi a hiki i uh, kona hele ʻana i ke kula nui. Ma Lāʻie kekahi, BYUH. A ʻo ma laila paha lāua i hui ai? ʻAe. Yeah. A. Loaʻa nō kēia keiki. Ai au ma nei. Yeah. A, kala mai, ʻo wai nā inoa o kou mau mākua? A, ʻo Norma ka inoa o koʻu makuahine, a ʻo Wayne Kimo ka inoa o koʻu makuakāne. Kēia manawa, ua male ʻoe, ʻo ʻo wai kou kou inoa hope? Kēia manawa. ʻO ko, koʻu inoa hope? Taylor. Ma mua. Oh, ma mua, um, Kimokeo. ʻO Kimokeo, ʻae. No ka mea, ua kamaʻāina paha kekahi poʻe i ka ʻohana Kimokeo. ʻAe. ʻAno kaulana ʻoukou. Oh. Kaulana ma kekahi ʻano, eh? Maybe. A pehea kēia kou, kou kula haʻahaʻa, kou wā liʻiliʻi? ʻO wai ka inoa o ke kula haʻahaʻa? A ua hele au i ke kula haʻahaʻa ʻo Heʻeia Elementary ma Kaneʻohe. Mm-hmm. I ka papa, a hiki i ka papa ʻeono. ʻEono. Pehea ke kula waena, ma hea ʻoe i hele ai? Mm, ua hele kula au i Kamehameha, mai ka papa ʻehiku a ka hoʻopuka ʻana i ke kula kiʻekiʻe. He haumāna puka no Kamehameha. Mm-hmm. Pehea kou keikunāne mā? Kou, kou keikuaʻana? No, K-A-S-S-O, Kasso. Ua hele ʻo ia uh, me uh, kaʻu kaikaina ʻo Kehau i Kasso. ʻO ʻelua wā keiki wale nō i hele i ka... Mm-hmm. A ʻehia keiki? ʻElima mau keiki i koʻu ʻohana. ʻEhia ou keikuaʻana? A hoʻokahi wale nō ʻo Hoku, koʻu kaikuaʻana, kamaʻāina ʻoe me ia. Mm-hmm. A ʻo wau, a koʻu kaikunāne ʻo Kamuela, a koʻu mau kaikaina ʻo Bethany Kawehi lāua ʻo Kehau. ʻO ke kaikunāne, ʻo ia ke keiki waena. Mm-hmm. Aloha nō. Mm-hmm. A ke kaikua, uh, kaikunāne wale nō. ʻAe, hoʻokahi wale nō. A ʻo nā kaikamahine, ua hoʻokomo ʻoukou iā ia i ka lole kaikamahine, pena kona maka. Mm, e huhū ana ʻo ia. Akā, loaʻa iaʻu nā kiʻi. Hiki ke hoʻolaha. No ka mea, pēlā koʻu mau keikuahine. ʻEhā oʻu keikuahine. Oh. ʻO ia ko lākou. Maopopo ʻoe. Malu, hele mai. Hele wau. Hoʻomaka lākou pena koʻu maka. Mm-hmm. Ka pāʻū, ka muʻumuʻu. Mm-hmm. Yep. ʻO ia ka hana ʻana. ʻO ia nō ka hana ʻana. E huhū nō paha kou kaikunāne. Yeah. That's all right. ʻO ia ka mea leʻaleʻa ai ka noho ʻana o kākou mm-hmm. mau moʻolelo. Yeah. A pehea kāu hana ma ke kula kiʻekiʻe Kamehameha? Pāʻani kinipōpō wāwae, kinipōpō paʻi, he aha, he aha kāu hana ma laila? Uh, ʻaʻole loa. ʻAʻole loa. um, aia au i ka hui bana, band, ka band, um, i ka papa ʻeiwa. Ua hoʻokani au i ka puhi... Puhi ʻohe. ʻOhe, ka puhi ʻohe. ʻAe, a i ka papa ʻumi, ua komo au i ka hui hīmeni ʻo Concert Glee. A ʻelua makahiki paha ma laila a puka ʻoe. Ka makahiki ʻumi, ʻumikūmākahi me ka ʻumikūmālua. Mm-hmm. Yeah. Pehea ka puhi ʻohe, hoʻokahi makahiki wale nō? Uh, no, ua hoʻokani au i ka puhi ʻohe i ka papa ʻehiku, ʻewalu, a me ka ʻeiwa. Ma hope pau. Ah, pau. No ke aha? Pau ka hoihoi, ʻaʻole, ʻaʻole leʻaleʻa. He moʻolelo lōʻihi kēlā. Yeah, yeah, yeah. Moʻolelo lōʻihi. Not for me. Pehea ke kula nui? Ua hele ʻoe i ke kula nui? ʻAe, ua hele kula au i BYUH ma Laie. Mm-hmm. ʻAʻole ʻoe i hele i Mānoa? ʻAʻole. Ke kula nui o BYUH. Mm-hmm. Maikaʻi ka hele ʻana i laila? Leʻaleʻa? ʻAe, leʻaleʻa. Ua hana au ma PCC. Hula ʻoe? ʻAe, yeah, nā mea ʻelua. Hula a hoʻokani. Yeah. A hele mai nā uh, poʻe malihini, Ū, ʻo wai lā kēia wahine haole ke hana nei ma ka Hawaiian Village. Oh, aia nō. Yeah. A ua ke ana poʻe malihini. Mm-hmm. ʻAʻole lākou ʻike ua mea hoʻohui ʻia ke koko e. Mm-hmm. Hapa Hawaiʻi. He aha kou mau lāhui? Hapa Hawaiʻi? ʻAe. Ke nānā mai nei ʻoe iaʻu. Oh, he Hawaiʻi ʻoe ia. ʻAe. He Hawaiʻi, he Pukiki, uh, Danish, and Swedish nō hoʻi. So, nā mea he nui. Nui nā lāhui no ke koko. Mm-hmm. Pēlā mākou kekahi, hapa Hawaiʻi, hapa Kepanī, hapa haole. Nui nā ʻano lāhui haole, he ʻEnelani paha, mm. Kelemānia, nui, nui nā ʻano. ʻAʻole maopopo nā mea a pau loa. Ma ke kula nui, he aha ka palapala kula nui i loaʻa iā ʻoe? Uh, ua loaʻa iaʻu ka BA in International Cultural Studies. We just gonna leave that one there. International Cultural Studies, yeah. Hana nui ka unuhi ʻana kēia. Oh, yeah. Oh, and i koʻu wā, uh, i koʻu au kula, ua nīnau uh, koʻu kumu kula, oh, pehea kāu mamake, you know, uh, ma hope o ke kula? Mm. Pehea kāu hana? A uh, ua pane mai au iā ia, oh, um, e hoʻomale, E lilo i makuahine, a hīmeni paha i nā mele Hawaiʻi, a i kēia lā, ua male, he makuahine, a hīmeni au i nā mele Hawaiʻi ma ka TikTok. So, ua kō. Kō nā makemake a pau. Yeah. Ua hoʻohana ʻoe i ka palapala i loaʻa iā ʻoe? Ua hana? Uh, ʻAʻole? Nah. Uh, he palapala wale nō? Yeah, he palapala wale nō. He mea uh, maikaʻi paha kēia manawa, nīele paha iā ʻoe no kou ʻohana, kāu kāne, kāu mau keiki. Mm -hmm. Ua male ʻoe kāu kāne i ka makahiki ʻehia? ʻAe, ua male māua i ka makahiki 20 14. Yeah. Maikaʻi. Maikaʻi nō. Ka noho ʻana. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻEhia a ʻolua keiki? Uh, ʻelua. ʻElua mau keiki kāne. ʻO Uriah ka hiapo, he ʻeono ona makahiki, a ʻo Elijah ka muli loa, ʻehā ona makahiki. A hele lāua i ke kula? Oh, mahalo ke Akua, hele lāua i ke kula. He nohea nō kēia mau poʻe keiki, a he kolohe nō kēia mau poʻe keiki. But. ʻO ka, ka hana mua, a he keiki hoʻolohe, he keiki kolohe paha, pehea ko lāua ʻano? Mm. Keiki hoʻolohe. Nah. ʻAʻole. Ka ʻoiaʻiʻo, uh, nā keiki hiki e loaʻa nā ʻano ʻelua e, hoʻolohe kekahi manawa, kolohe kekahi manawa. Yeah. E, me kēnā nō. ʻO ka hiapo, he keiki hoʻolohe. ʻO ka muli loa, kuli nā pepeiao. mm. E hauʻoli ua kēia manawa hele lāua ke kula, hiki iā ʻoe ke hoʻomaha. Mm -hmm. A pehea kāu mau, uh, kāu mau hana ma TikTok? No ka mea, kēia mau lā, ʻike wau kāu mau mea a pau loa ma TikTok. Yeah. Um, so, hoʻolaha au i nā mele Hawaiʻi, hīmeni au i nā mele Hawaiʻi, a um, hoʻolaha au i nā moʻolelo e pili ana i ia mau mele. No nā Pōʻakahi a pau, so every Monday, Mele Monday. ʻO ia ka inoa. Ua ʻano hele a kaulana ma kekahi ʻano e. Mm, I don't, no, no, no. ʻAʻole. E naʻe ko, pēlā kou ʻohana e, he ʻohana hoʻokani pila, hīmeni, pēlā ʻoe i aʻo ai kēia mau mele. Mm-hmm. Um, ʻo koʻu makua kāne, he puʻukani Hawaiʻi ʻo ia. Ua hīmeni ʻo ia ma Waikīkī no nā makahiki he nui, ʻae ma ka hōkele ʻo ka Hawaiian Regent, a laila ka Marriott. Yeah, and uh, ua aʻo ʻia ʻo ia e Kahuanu Lake. ʻO ia kona, uh, kona kumu. Kumu. ʻAe, and kona meʻe. Kona meʻe. Um, so inā hoʻolohe ʻoe i, you know, ka leo, uh, leo. kona leo, like nō me Kahauanu Lake. E. E like me ka, ke kani ʻana, like nō. Poli, no ka mea, kau, ua ʻike wau kāu kiʻi, kāu kiʻi o ko mākou kāne hoʻokani mm -hmm. ana kekahi mele. ʻO wai kēnā mele? Pua ʻAihihi. Pua ʻAihihi. Yeah. Lohe ʻana, ʻo like nō ke kani. Kona leo, ke ʻano o kāna hoʻokani ʻana, ka ʻukulele, mm. kēlā hui, ka mm -hmm. Like, ʻaʻole wau ʻike. Yeah. Ua pili ʻo ia me ia. Oh yeah, no nā makahiki he nui, ua aʻo ʻia ʻo ia e Mister K. Mister K, ʻo ia kona. Yeah, Mister K. Ua hele ʻo ia i ko ʻoukou hale? ʻAʻole, no. Um, ʻaʻole au uh... ʻAʻole ʻoe hui me ia? ʻAʻole ʻoe hui? I don't think so. ʻAʻole maopopo iaʻu. Oh, liʻiliʻi ʻoe. Mhm. Yeah. Ka mea ua make ʻo ia mau makahiki aku. Mhm. Oh, me ke ʻaʻole wau ʻike. Yeah. Mamake wau kēlā hui. I know, I know, maikaʻi nō. Nahenahe wale. ʻAʻole paha ʻoe lohe i kēia moʻolelo, koʻu wā hele ana ma ke kulanui o ke Koʻolau, WCC, ʻo koʻu kaikunāne kaʻu kumu. A haʻi mai ana iaʻu ka moʻolelo no kona wā kiʻekiʻe, ʻōlelo ʻo ia, oh, ʻano ʻē, no ka mea, ʻaʻole wau hoʻolohe i ka mele rap, mele hip hop, hoʻolohe wau i ka Kahauanu Lake Trio. A Pua ʻĀhihi, ʻo ia nō kāna mele punahele. Oh yeah. Nā mele Hawaiʻi wale nō. ʻO ia nō? Oh yeah. ʻO ia kālena e ma ka hoʻokani kīkā. Nani kona leo. ʻO wai ka inoa o ka kāna hui mele? Uh, ʻo Hiʻikua ka inoa. ʻAe. Mele kaulana loa kā lākou e. Kekahi mau mele. Yeah, kekahi mau mele. Tutu Aloha, uh, ʻo ia kekahi o kaʻu mau punahele. Kekahi hiʻi, hiʻi. ʻO Hiʻikua. Hiʻikua. Mm-hmm. Aia i Hiʻialo, I think is the ka inoa. ʻO wai nā inoa o uh, ka poʻe kanaka hoʻokani me ia? Uh, Kalehua Krug, Krug, Krug. Uh, Blake Leoiki Haili. Kamaʻāina ʻoe me lāua? Ua kamaʻāina iā ia. Kalehua, ʻano kamaʻāina me, ʻano kamaʻāina i kāna mau keiki. Hele mākou i ke kulanui o Mānoa. Oh, oh, yeah. Hui wau me lāua. ʻAʻole wau i hui me ka makuakāne. Kuʻu lohe ʻano lōʻihi ʻo ia. Oh, yeah. Kanaka nui e. Mm-hmm. Lōʻihi loa. E, maikaʻi kā lākou hui. Mm-hmm. No kēia mau mele, a no ka mea, hoʻokani ʻoe nā mele he nui, a he mau mele Hawaiʻi wale nō ma mm-hmm. TikTok. Mm-hmm. ʻAʻole ʻoe hoʻokani ka mele R&B kēlā ʻano? Mm, ʻaʻole. Piha ka naʻau me ke aloha no nā mele Hawaiʻi. Yeah. So, ʻO ia kaʻu punahele. Pehea kou makuahine, hīmeni ʻo ia, hoʻokani ʻukulele? Uh, hīmeni ʻo ia, hoʻokani, hoʻokani ʻo ia i ka ʻukulele paha. uh, piano, hoʻokani piano ʻo ia. Yeah. Kou ʻohana, ka ʻohana, he ʻohana hīmeni. Mm-hmm. Mm-hmm. Ke nui ka hui ʻana me lākou, pāʻina ʻoukou ma ka Lāpule paha? Ma mua o COVID, ma mua o, yeah, ua hui pū uh, mākou ma nā Lāpule, you know, ma nā Lāpule a pau. Ma hea ʻoukou hui ai? Uh, ma, ma ka hale o koʻu ʻohana, koʻu māmā, koʻu makua kāne. Ma Kahaluʻu e? Mm-hmm, ma Kahaluʻu. Ka, ka hale ʻohana. Mm-hmm. E hui nō. Kahi e, e noho ai ka makua, ʻo ia ka mea maʻalahi. Mm-hmm. Yeah. Hele ka ʻohana a pau loa, ko, ko keiki kuaʻana, ko mm. ko kaikunāne, a i ʻole kekahi manawa hele. Yeah, kekahi manawa nā ʻohana, you know, ka ʻohana a pau, kekahi manawa ʻē aʻe, hoʻokahi a i ʻole ʻelua mau ʻohana e hui pū. A ko ʻoukou wā e hui ai, hoʻokani pila, hīmeni, a i ʻole kekahi manawa wale nō? Ko wā liʻiliʻi, ʻo like me kēnā paha? Mm, no, ua hana, uh, ua hana nui koʻu makua kāne, so ʻaʻole ʻo ia ma ka home, you know, i ka manawa he nui. I ka pō wale nō? Yeah. Well, i ka pō, ua... O hele ʻo ia? Hele ʻo ia i Waikīkī. Mai ka hola ʻeiwa a hiki i ka hola ʻelua. Yeah. A ala ʻo ia i ka hola ʻehia kakahiaka? Mm. ʻEono. ʻEono. Yeah. Ma mua o kou ala ʻana. Oh, yeah. Ah, ʻo ia ke kumu. Yeah, paʻahana ʻo ia. ʻElua āna hana. I ka lā, ma hea ʻo ia i hana ai? Uh, ua hana ʻo ia ma Hawaiian Air, ma ka ramp. Ah. So, paʻahana ʻo ia me ke kino i ka lā, psh, a laila i ka pō me ka leo. Yeah. Pehea kou makuahine, he aha kāna hana? Ka wā liʻiliʻi? Uh, ma ka hale. Mm, mālama iā ʻoukou? Mm-hmm, mālama, hānai iā uh, mākou. Um, ke hana nei ʻo ia uh, i kēia mau lā um, i ka hana substitute teacher. I don't know the ʻōlelo. He kumu o pani hakahaka. Oh, yeah, yeah, pani hakahaka. Loaʻa mai kahi hakahaka, nāna nō pani. A ma hea ʻo ia aʻo ai? E, ma, ko Oh, oh, uh, um, ma Castle wale nō. Yeah. Hoʻokahi kula wale nō. Castle. Pehea ko, oh, nui kona hoʻomanawanui, no ka mea, ʻo nā haumāna kula nui, kolohe loa. Mm-hmm. Koli pepeiao. Yeah, yeah. Kou kaikunāne kekahi. Ua aʻo ʻo ia iā ia i kekahi manawa. ʻO ia nō? Mm-hmm. Oh. Yeah, a wahi a ke kumu, uh, mai, uh, Mai hoʻonoho ʻo Kamuela kokoke me kona hoa ʻo Blake. Oh, kona hoa. Yeah, yeah. No ka mea, class clown. ʻO ia nō? Yeah. Kou kaikunāne? Mm-hmm. Kamaʻāina ʻoe me ia. That's all. ʻAno ʻokoʻa ʻo ia, no ka mea, ʻo ia kaʻu kumu. Oh. Kolohe loa. Kona wā liʻiliʻi. Kona wā ʻōpio. He jokester. Oh, ʻo pili ʻo ia me Blake kona wā liʻiliʻi a mau nō kona pili. Mm-hmm. Yep. Ah, maikaʻi. Kēia manawa, ma hea, ma hea ʻoe noho ai me kou ʻohana? Uh, noho mākou ma Honolulu, kokoke, kokoke i ke kahua hoʻolulu mokulele by the airport. Mm-hmm. Oh, lohe wau, ʻaʻole, uh, ma mua ua noho ʻoe ma kekahi ʻāina? Oh, ʻae, ua noho uh, mākou ma Maryland no uh, ʻekolu mau makahiki. No ke aha? He aha ka hana a kāu kāne? Oh, uh, hana ʻo ia no ka Navy. So ua neʻe, ua neʻe mākou i Maryland no ka Navy. ʻEkolu makahiki wale nō? Mm-hmm. A ma hope hoʻi mai i ʻaneʻi? Mm-hmm. Pau. Pau kēlā. ʻO, ʻo, haʻi mai ʻoe, e pau koke ana kāna hana. E hoʻomaha ana ʻo ia ka hana. ʻAe. Yeah. Uh, i Kepakemapa. Yeah. Koʻu manaʻo, ʻano ʻōpiopio kāu kāne. ʻEhia ona makahiki? ʻAʻole ʻo ia he ʻelemakule. ʻAʻole he ʻōpiopio ʻo ia. ʻelemakule. He ʻōpiopio au. No, um, Uh, kana, 40 i kēia makahiki. 40 ʻo ia. Yeah. E naʻe, no, no kekahi poʻe, oh, pēlā paha ma kēlā hana e pūʻali koa. Mm -hmm. Inā hoʻomaka lākou hana ka makahiki 19, 20. Mm -hmm. 20 makahiki wale nō ka lōʻihi, mm -hmm. hoʻomaha. ʻAe. Maikaʻi. Yeah. A he mamake ʻoe e hoʻomaha loa, ʻaʻole ʻoe mamake a komo kekahi ʻoihana? ʻAʻole hiki inā mamake ʻo ia e noho ma ʻaneʻi ma Hawaiʻi nei, pipi, you know, pipi loa, so e hana ana ʻo ia i kekahi hana hou. E naʻe, ʻōlelo ʻoe ma mua, ua manaʻo ʻoe e neʻe, e neʻe ana kou ʻohana i ka ʻāina ʻē. Mm-hmm. I kēia manawa, ua loli? Um, i kēia manawa, e noho ana mākou ma ʻaneʻi, but i kekahi mau makahiki uh, e hiki mai ana, ʻaʻole maopopo iaʻu. Oh, ke manaʻolana nei. I know, yeah. ʻAe. Oh, yeah. Ka poʻe Hawaiʻi e neʻe aku a, neʻe lākou ka ʻāina. Yeah, kaumaha. I ka noho ʻana, kaumaha, e, ʻo ia nō. A ʻo ia nō ka, ke, ke, ke kumu o kaʻu wahine hana ai kēlā kiʻi ma Instagram no ka poʻe malihini. Mm -hmm. E hana nui ka, ka noho ʻana ma ʻaneʻi. Mm -hmm. Ka uku hale, ka uku kaʻa, mm -hmm. uku kula, nui nā mea uku ai. E aloha nō. Manaʻolana. No. ʻO wau, ʻo wau kekahi. Mana, manaʻolana. Noho ʻoe ma ʻaneʻi a make ma ʻaneʻi. Crossed off mana, mana, mana lima a me ka mana, mana wāwae. E, ʻo ia nō koʻu manaʻolana. He, uh, oh, he nīnau kaʻu iā ʻoe no ka poʻe ʻōpio, ka mea ma mua o ka paʻi kiʻi ʻana, nīnau wau iā ʻoe no ke kumu o kāu hoʻolaha ʻana nā mele Hawaiʻi ma TikTok. No ke aha ʻoe hana i kēia hana? Um, nui koʻu aloha no kēia mau mele Hawaiʻi, ko kākou mele Hawaiʻi. A makemake au e hōʻulu i ke aloha no ia mau mele i nā poʻe ʻōpiopio e hoʻomau. Nui ka waiwai i, i kēia mau mele Hawaiʻi, nā moʻolelo e pili ana nā aliʻi, nā wahi pana, nā mea Hawaiʻi. So, hiwahiwa, hiwahiwa loa. Kou ʻike ma kēia mau mele Hawaiʻi, no ka mea, koʻu ʻohana, maopopo iā mākou ka hoʻokani ʻana, ka hīmeni ʻana, e naʻe, ʻaʻole maopopo nā moʻolelo o kēia mau mele, no ka mea, ʻaʻole maopopo iā mākou ka ʻōlelo koʻu wā liʻiliʻi. Pehea ʻoe i aʻo ai nā moʻolelo o nā mele? Ha, ʻimi au, ʻimi au ma Huapala, a i ʻole, uh, Nīnau wau i koʻu makuakāne kekahi manawa, a he mau hoa, um, he mau hoa akamai loa i nā mele. So, i kekahi manawa, hiki ke nīnau iā lākou. A na lākou aʻo iā ʻoe. ʻAʻole ʻoe i aʻo kekahi mau moʻolelo ma ke kula kiʻekiʻe o Kamehameha? Oh, uh, Kekahi, but no nā mele he nui, mm, he aʻo hou kēia noʻu. Yeah. He aha kekahi mau mele punahele? Mm. Nui. ʻAe, nui nā mele. A hiki ke koho hoʻokahi. Yeah. Mm. ʻO Palehua kekahi mele punahele. Palehua na Amy Hānailiʻi. ʻO ia kekahi o kaʻu meʻe, meʻe Hawaiʻi, hīmeni, hīmeni Hawaiʻi. Pili ʻo ia me ʻoe? Pili me kou ʻohana ʻaʻole? No, me koʻu kaikunāne. Mm. Ua hoʻokani ʻo ia, um, ʻo Kamuela i ke kīkā no Amy Hānailiʻi no kekahi mau makahiki. Yeah. Manaʻo ua hele mai ʻo ia i WCC. Oh yeah. Hele mai ʻo ia. Oh yeah, ua hele wau i kēnā, ʻae. Ka, he aha ka inoa kēnā? Uh, ka... Waena ka inoa o kēnā papahana. Oh yeah, yeah. E naʻe, ʻo ia ka hana o koʻu kaikunāne, kono, kono ʻo ia ka poʻe puʻukani. Mm -hmm. A, he aha, hōʻikeʻike ma kēlā kahua e. Oh, i kēia makahiki nei, ua komo au i kona papa ʻukulele, you know. Oh, e, yeah. E, e, pehea? I mean, ua maikaʻi. But. ʻAʻole ʻoe aʻo kekahi mea mai iā ia mai? No, no, ua aʻo wau, akā, wahi a iā ia, ʻaʻole paha. Oh, he aha kēnā? He aha kēnā card? It's a senior citizen card. Henehene mau nō ʻo ia iaʻu me kona makuakāne. ʻAe, henehene lāua iaʻu. ʻImi hana iā ʻoe. Oh, what's that? Some senior citizen cards. Like, never mind me with my senior citizen cards. ʻAʻole pilikia. Hoʻohana. ʻAe, nahenahe nā, nā senior citizen cards too, ke? mm. Ua lawa nō paha kēia, ua lawa. E, mahalo ka pane ʻana kaʻu mau nīnau a pau loa. ʻAno mahaʻoi ka nīele ʻana iā ʻoe. Oh, mahalo. Mahalo no kēia hui ʻana. E, maikaʻi kēia hui ʻana. Kala mai ua lōʻihi e ka kalaiwa ʻana ia nei. ah, that's all right. Maina. Oh, yeah. Oh, yeah, mahalo. Mahalo. Ke aloha.